Qırım, sen bir kesek altındaysıñ, Er bir yerden dülbersiñ, em de baysıñ. Quçağıñnı açasıñ er kelgenge, Sen er kesge qardaşsıñ, tuvğandaysıñ. Sırtıñ qulan keñ çöllük, qıblañ tavlıq, Deñizleriñ bağışlay halqqa sağlıq, dep ayta edi ulu edipimiz Memet Nuzet. Meraba, ürmetli teleseyircilerimiz! Er birimiz içün Vatan, bu birinciden tuvğan köylerimizdir. Bugün ise Tarih izleri programması Taşlı Qıpçaq, yani Klepinina köyündedir. Klepinina, bu Qırımnıñ şimaliy qısımında yerleşken Qurman rayonınıñ terkibine kirgen köyçiktir. Köyniñ eski adı ise Taşlı Qıpçaqtır. Köy merkezi deñiz sathından yüksekligi 37 metrni teşkil etmekte. Temir, yani Yastrebovka, Cañı Kesek, yani Timoşovka, Kommunarı ve Novoestoniya köyleri ise qomşu köy dep sayılırlar. Rayon merkezine olğan mesafe on bir kilometrni teşkil ete, anda da eñ yaqın Urojaynoye stantsiyası yerleşe. On sekizinci asırnıñ soñu, on doquzıncı asırnıñ başında olğan tarihiy vesiqalarğa köre, Taşlı Qıpçaq köyü sadece Qıpçaq adını taşıy edi. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Eşhedü en la ilahe illallah. Taşlı Qıpçaq köyüniñ merkezinde yerleşken ibadethanede er cuma künü namazğa cemaat toplana. Şu ibadethaneniñ qurucılığı aqqında köy imamı Asan Yunusov tarif ete. Mına bizge bu ibadethaneni 2001 senesi İslâm din qardaşlarımız Siriyadan kelip, Bu yerde otura edi bir adam, o evni bizge alıp berip, remont etip, ibadethane bizge, köyümizge olsun dep yardım etip gittiler. Alla sağlıqlarını bersin olarnıñ, sağ olsunlar, işleri er daim oñdan yürsin. Şu sırada mına bizim kelip televideniye kanaldan çıqarğanlarnı da Alla sağlıqlarını bersin, yolları açıq-aydın olsun, er daim cemaatımızğa yardımcı olsunlar. Bizim qartbaba-bitalarımız Vatanımızdan uzaq yerlerde olıp, milliy urf-adetlerimizni, tilimizni, medeniyetimizni, dinimizni saqlap, bala-çağa ve torunlarına aşlap keldiler. Qartlar ket-kite azlaşa. Şunıñ içün ister edim ki, camilerimizin, ibadethanelerimizni yaşlar toldurğanını, Yaşlar kelip ibadet yapsa, o iç qaçan cami ibadethanalardan yaramay yolğa turmaz. Olar da öz balalarına, yaşlarğa örnek oladı. Şu sebepten epiñizin çağıram mında. Köy imamı dinimizge yaqınlaşmaq, özlügimizni unutmamaq, qartlarımızdan saqlanıp qalğan adetlerimizni kütmek çağıra. Camilerde kim körünmey, sponsorlar körünmey. Şunıñ içün bekim körip, işitip, yardım qolunı uzatadı camilerge ya ibadethanelerge. Pek bulardan bu şeyni bekleymiz. Elbette, 19 yıl evelsi qurulğan bina şimdi tamir işlerini talap ete. Yıl-yıldan insanlarnıñ sayısı da ep arta. Şimdi de tamir işleri devam etip, vatandaşlarımız yardımğa muhtaclar. Tarihqa nazar taşlasaq, şu köy birinci kere 1784 senesi Qırımnıñ kameral tariflerinde Qırım hanlığı vaqıtında Qarasuvbazar qaymaqanlığına, Nasıq qadılığına kirgeni belli ola. 1805 senesiniñ Orqapı uyezdiniñ bütün köyleri aqqında vesiqalarına köre, Qıpçaq köyünde 26 azbarda 140 qırımtatar yaşağanı qayd etile. 1842 senesi ise Taşlı Qıpçaq köyü, Malaya derevnâ işaretinen qayd etilgen edi, çünki köyde tek beş azbar bar edi. Sürgünlikten soñ Vatanğa birinci olıp köçip kelgen köy sakinlerinden birisi Adaviye Karayevadır. Adaviye apteniñ qorantası Qırımğa ve tamam Taşılqıpçaq köyüne 1988 senesi köçip kelgen eken. Menim tamırlarım rametli babam, anam, mına başta mında Qurman rayonı deyler, başta Telmıtskiy rayon edi. Telmıtskiy rayon ne Hocanğul köyünde, doğma andan. Rametli aqayım o Dlâver edi adı, o Yaltalı, Kikiniz köyünden, Тоже soy-sopları pek çoq, pek hürmetli qorandalar, anda da pek yahşı çalıştıq, mında da pek çalıştıq, ükümette çoq işledik. Ana özümiz soñra bu endi qazanıp alğan, işlegen, qatma-qatnen işlegen işlerimizde ana pensiyalar alıp oturıq, Allağa şükür. Adaviye apteniñ aytqanına köre, onıñ bütün cenkke ketmegen soy-sopunı vagonlarğa yüklep, doğru Feşçenko stantsiyasınace alıp kettiler. Cenkke ketken cenkke kete, qalğanları mından doğru tüşüyler Feşçenko stantsiyasına. Soñ anda sürgünlik yerde Feşçenko stantsiyasına Kuva degen şeeri, o vaqıtte Kuva degen yeri, nu, anda qışlaqlara tüşüyler. Çoqusı vatandaşlarımız kibi, Adaviye apteniñ qorantası da ana yurtumızğa qaytqanda bazı bir qıyınlıqlarnen qarşılaşa. Kelgende, koneçno, mında qıynaldıq. Men mındaki on beş can edik, torunlarım, qızlarım, balalarım, epsileri mında edi. Sekiz ay propiska etmediler. Ana, onıñ arında yüre, yüre, süreklem ne de olsa, propiska ettiler. No, zato zenaatımızdan işe bir kimsamizni almadılar. Tek qızım aldılar, skorıyda çalışa, feldşer, kün bugünde skorıyda mında. Adaviye apte de halqımıznıñ ikmetli qadınlarımıznıñ timsalidir. Endi naz deyim, balalarım değil, o birleri olsa da kene yardım etmek kerek, kim de olsa. Biz insanmız. Milletimizni coymağa kerekmey. Millet doljen olma, tilimizni coymağa kerekmey. Laf etmek kerek. Bilmeseñ, mana mında köçtik keldik, epimiz Sen noğay, sen tat, udır, bu şey olmaycaq. Biz sabirinci epimiz qırımtatar edik. Vsö. Musulman edik. Onıñ içün musulman yoluna barıp, ters-ters laf etmeyceñ. Güzel-güzel laf eteceñ sen, soñ adamlar aqlarına qalsa, güzel Alla ne, a qıçırsañ, bağırsañ, olmay. Qavğanen başa çıqalmazsıñ. Halqımız yat yerlerge sürgün olğandan soñ şu memleketlerde yaşamaq, yaşayışnı tüzetmek tırışa ediler. Men eto Uzbekistana, Fergana oblast, gorod Margilan, anda doğdım. Anda doğğandan soñ uje biz episi rasfermirovka kitti. Babam cenkten qaytıp kelgenden soñ motalkazavod der, şolkamena der edi, anda çalışırdı anamnen barabar, vsö ruçnoy trud bol. Soñ andan biz köçtik Samarkandta, qardaşları tapıldı, vagonnen kelgende anda tapıldı. Soñ olara köçtik, anda netmeyip qayttıq keldik mında, dakamlar Qırğızstana. Qırğızstanğa kettik, potomu çto anda GESler başladı qurulma, i yaşlar, i ağamlar traktorist edi, buldozeristler, i biz vot au reka Narın, ana anda bütün GESleri qurıp keldik, vahtovıy işledik, Toktogulskiy GES, Uçkurganskiy GES, olar episi neleri. Rametli aqayım zaslujennıy taksist bıl, Karayev Dlâver, gazetlere, nelere Taşkentten kelip fotografiya etip, episi nam qazanğan insan edi. Oçün on vıpolnyal plan, oçün harşo rabotал. Ana, işlegen işlerimizde anda ona Volga bergen edi besplatno, Moskva nagradila. Mana da za horoşuyu rabotu, oqumam bitirdim, vot načalnik uçastka çalıştım. A bu Jigulcik azbara turuy, ana onı maña podarka berdiler za horoşuyu rabotu dep. Avlen işlep keldik, a mında kelgende zenaata almadılar. Adaviye apteniñ qorantası da bizim eki esas Oraza ve Qurban bayramlarımıznı yıl-yıldan aile içinde qarşılaylar. Mına menim, menim qorandamda er bayramda bütün balalarım abere kele. Bütün torun, morun balalar kele, başta qapıdan ki, bayramımız hayır olsun, qartana dep qollarım alıp, netip, koneçno, balalarım kele, men er bir şey sofraçıqlarımı azırlayım. Ana, e, balaları quvandırayım, episine birer podarka, olar maña podarka, men olara podarka, balalara birer kapicik bereyim cebine, sevinip kitiyler. Qartlarımız, halqımıznıñ temelidir, şunıñ içün olar keçmişimiz ve kelecegimiz içün yahşılıqqa ümüt beslep dua eteler. Bismillâir-Rahmanir-Rahim, Elhamdülillâ Rabbil âlemin, Er-Rahmanir-Rahim, Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nesteîn, İhdina sıratal müstekim, sıratal lezîne en'amte aleyhim, ğayril mağdubi aleyhim veled-dâlin. Amin, ya Rabbim, amin. Bütün dünya, bütün bizim memleket, musulmanlar oquğan dualarını Alla qabul etsin. Ya Rabbim, bütünleri, bütünleri, yolda, izde yürgenleri, maşinasına yürüyim, samolöt üstüne uçayım, sular üstüne keteyim, Alla Taalâ qorçalasın, cümlenen barabar. Köz yaşlar körme, sevinçli köz yaşlar körip, ağır müşkül al neleri, qara künleri qalğan köz yaşlar körmeyik. Ya Rabbim, Ya Rabbim Allacığım, allarğa, adamlara, dünyalara sabırlar, Alla sabırlar versin, toylar olsun, epsileri canına tiygen, elâl süt emgen balalara evlensinler, bizim bütün adetlerimizi unutmasınlar, camilere qatnasınlar, böyüklerniñ aytqan laflarına diñlesinler, Ya Rabbim, kimlere yahşılıq yapqan olsalar da, olardan qaytmasa, Allahtan qaytsın, kim de yamanlıq yapqan olsa, özlerine qaytsın, Ya Rabbim, Ya Rabbim, Alla, episi bu duaları oquğanımız Alla qabul, yañlış oquğan yerimiz Allacığım, O bize doğursın, Ya Rabbim, evlerine tuzları, öpmekleri, qısmetleri kesilmesin, kelen adamları qol, qapıları açıq olsun, yürekleri, yüre, közleri, ağızları, Er bir beti külnen, külgennen barabar avlen adamlara qarşı çıqsınlar. Amin, ya Rabbim. 1942 senesi ise professor Nikolay Klepininniñ reberligi altında köyde Qırım vilâyet sınav stantsiyası açıla. 1948 senesiniñ on sekizinci mayıs künü Taşlı Qıpçaq köyüniñ adı Klepininoğa çevirile. Nikolay Klepinin 1918 senesinden 1921 senesinece yañı teşkil olunğan Tavriya universitetiniñ agrohimiya kafedrasınıñ müdiri, professorı, assistenti, sınav bölüginiñ müdiri edi. Daa da 1926 senesinden başlap Qırım ilim-tedqiq institutınıñ ilim hadimi oldı. 1931 senesi ise Kalinin adına Qırım institutınıñ poçvovedeniye kafedrasınıñ reberi olğan. Şimdi köyde yaşağan esli-başlı qartlardan birisi Musa qartbabadır. Vatandaşımız Yaşquvet kolhozınıñ Murzaköy köyünde dünyağa keldi. Musa qartbabanıñ qorantasında altı kişi bar edi. 41 senesi aprel ayında. Aprel ayında. Ana. Aprel keçse, dokumentalnıy sekiz, 80 yaşını tolduracaq Maşay. Qırqıncı yıl aprelde. Ana deportatsiya vaqtında dokumentler coytuldı. Ana yürip, ha, çapqalap yürip, özümen beraber oquğan balalar, 41-niñ balası edi. Ana 41 dokument aldım. Musa qartbaba balalıqtan özbek tilini pek yahşı bile, onı da tuvğan tilim dep saya. Lâkin mektepte, institutta şu tilde tasil alıp, qırımtatar tilini unutmadı. Qartbabanıñ aytqanına köre, o, Lenin bayrağı gazetasını çoq oqudı, evlerinde tek ana tilinde laqırdı ete ediler. Komsomollarnıñ yetekçisi oldım. Ana aytqanım şu, Karimovnıñ apayı Tatyana. Akbar Ali Sultanovnıñ qızı, ana, eki dane ediler, Tatyana, Tamara. Ana, şu vaqıtta Tatyananı tanıp qaldım, o vaqıtta şunday menim komsomolım edi. Toyu Kuvasay şeerinde boldı İslam Karimovnen. İslam Karimov Garpoğa ekonomist bolıp kelgen edi. Ekonomist bolıp çalıştı. Tatyana muzikalnıy uçilişeni bitirgen edi, soñ Taşkentke institutqa oqumağa kirip, ana instituttan soñ anda İslam Karimovğa bardı, şondan qorantağa boldı. Buña köre, komsomol ve cemaat işlerinde Musa qartbaba. pek faal iştirak etkeni belli ola. Arhivniy dokumentni alğan vaqıtta zevqlana baqam, anda arhivniy dokumentte yazıla, bir stol, bir stul qalğan biz qorantadan, ana, boğday zayre un saqlağan tahta yaşik, ana. Bir tavuq, bir mısır. Qalğanı şu. Evimiz bar. Kelgen soñ barıp kördim. Evimiz bar. Ana, anda yaşaylar. Musa qartbabanıñ qorantasında da sürgünlik vaqıtında çoqusı vatandaşlarımıznıñ ailelerinde olğanı kibi, yerni qazıp, qıymetli hazinelerni saqlay ediler. Kimer insanlar altın ve kümüş şeylerni, yıltıravuq taşlarnı, Musa qartbabanıñ babası ise halqımıznıñ kelecegini tüşünip, öz qıymetli hazinesini saqladı. Ola men bir balaban qazna. Klad deyik. Şunı qazıp alamadım da, sağlıq bolmadı, tatam sağlığı olmadı, 2008-nci yılı ne boldım, infarkt boldım. Şunday bolıp, avuşıp netip qalıp ketti. Ana bir dört-beş metr evimizniñ ögünde yerin qazıp, babam Bir sandıq kitabını kömgen edi. Medreseni bitirgen adam, oquğan adam, ana, ayaq astı bolmasın, horlanmasın dep, oruğa kömgen. Şunı açıp almaq kerek edi. Ne boldı, ne bolmadı bilmeyim. Açıp alalmadım. Feride bitay da Musa qartbaba kibi Özbekistandan Qırımğa ve tamam Taşlıqıpçaq köyüne 2006 senesi köçip kele. 47 yıl mana nede doğuldım, Kurgan-Tepe oblasından. Andijanğa qaray da endi, Andijanda degendey. A, babam da yigirmi, anam yigirmi ekinci yıl. Anam Acımendi köyden. Babam bolsa Bagirevada tuvuldı. O da vısılka boldı, ana o da o yaqta öldi degende, anam bu yaqta öldi. Bir yıl yaşadı köçip kelgenimizde. 2006da keldik, 2007de öldi. Şu ana balalarımız yavaş o yağa bu yağa degendey, episi stroyka birevlerniñ işinde yürip, yürümiz de endi başqa yoq bir işler degendey. Çoqusı vatandaşlarımız kibi, Feride bitay da pamuq tarlalarında öz yaşlığını keçirdi. Özbekistanda tatar tili yoq edi, biz netkende oquğanda. Özbekçe tili bar edi. Şu, men dört klass oqudım, taşladım, qarasam, başım ağırıp başladı. Biz yedi bala edik. Anam bir dane qız edi. Balam köp bolsun dep, o köp tuvdı, degendey. A şu mına qarasam, babam qıylana, bir özü çıqtım, ana lopatkamı alıp, çölge işlemege çıqtım. Şulay etip semyanı ayaqqa turğızdıq. Qaramanımıznıñ anası ise balalarına sanatqa sevgi aşlamaq tırışa edi. Ana mandolina çala edi bu yaqta. Voobşe artistlikke beremiz dey edi. Babam bir qızım bar, yoq, olmaydı dep bermedi de, onı o yaqta mandolina çalata edi. Çıqmay edi. Nu, episi biz anağa tartmaymız eken, terqe tupoy dep oturamız eken. Yürekte jelaniye yoq da. Bizim qartlarımız, bizim ğururımızdır. Olarnıñ közlerinde Vatan, ana topraq duyğusı o qadar küçlü ki, epimizge bir ibrettir, nümünedir. Qırımğa sevgi, ilhamdır. Cesaretli halqıma nice zorluqlardan keçip, qayta-qayta canlana. Qırımğa sevgi çoqraqtır. Ep tolur, taşar keter. Şu çoqraqtan içken halqım niyetlerine yeter. Qırımğa sevgi çoqraqtır. Derya olur, küç alır. Halq quveti, Halq ğayreti eyilikni yaratır. Qırımğa sevgi çoqraqtır, ep qaynar, tınçlıq bilmez. Şu çoqraqtan tayğan halqım iç bir vaqıt yeñilmez. Bugün ise Tarih izleri programması Qırımnıñ uçsız-bucaqsız çölüniñ Taşlı Qıpçaq köyü aqqında tarif etti. Eger de siz öz köyüñiz ya da şeeriñizniñ keçmişi ve bugünki ayatı ile paylaşmağa isteseñiz, bizge muracaat ete bilesiñiz.